Good Friday, Good Friday. Hey, namhlanje niyanibona nginxibe kakuhle noko, nginxibe nomhlophe. Cleanana kancinci but ndizoba mdaka, kuyasetyenzwa apha kule ndlu. But into endifuna mani uyilandikela, hey, there are abantu that are so discouraging, so negative. They don't even see the positivity on anything engabhalwanga ngaye, engabhalwanga nguye umntu or engabhalwanga ngaye or idea engazanga ngaye, because there are people abamatshayo. Yeah, understand that instead of you can voice ilantika zakho, but what stops you from uba quiet when ungenanto thetha than uba usuke ubhale uquestionishe ezi zinto? It's so discouraging apha kuthi ezi clever blacks zethu zalapha e-Eastern Cape. Hey, everyone e-Eastern Cape uclever. As a result, akho mntu ufuna uleadishwa, akho mntu ufuna uba ngumgwenya. Wonke umuntu ufuna i-idea, kulandelwe i-idea yakhe, which is bad. That's bad. You need uba ukwazi usupporta so that ukwazi usupportwa nawe kwezakho izinto. So on Sunday there is imatch eseqobhasa endiyaziyo. On Monday there is imatch elapha eMdantsane esiyaziyo. So we need uba sisupporte abantu, whether umntu uyamazi, whether umntu yi-comrade or no comrade, if the ideology or if it's le nto yenziwayo istriker the core apha kuwe, ya understand, ikuhlaba phaa kanye entliziyweni, you need to go and support into elilo hlobo. So and bekuthiwa masiphathe ke iminqayi phaa, induku ne, yeah, indoda iphatha induku xa iya kwinto ezilaa hlobo. So ufuna uphatha induku xa kuyiwa khona, and it's a traditional weapon esinayo. Ungaphathi impu, ungaphathi imela, phatha induku. Then number 2, another thing endifuna mani ulandela mhlawumbi uyi-addressa, it's about laa ndlu ka-8. There are a couple of abantu abafuna unceda umtho phaya, and there's a couple of abantu abathethayo ke khona, yabona uba negative things. And the negative things, I mean, we did unika ichance utata uba makasinike icala lakhe asinike icala lakhe le-story. We gave him a chance. Before senze story siqale phaa kuye, samxelela uba sokwenza story outside and samxelela istory singantoni. And for a couple of minutes he was listening uba umtho uthini na, and samxelela before siqala istory uba xa sesigqibile nomtho soya phaa kubo. Hence we went inside then and uyomamela uba bona bathini na. But uyofumana uba ke ngoku utata yena ke ngoku the only thing ethe yena kazoyenza kukukhupha iproof, and failure to unika iproof, uya-understanda, ilidishela uba abantu ba-assume oba ayikho leyo into. So we assume oba azikho ezinto ezi. And there is umhlali ke bendifowunela namhlanje esithi ngumhlali waphayo oyayazi oba indlu yathengiswa. And said, no, it's fine. Do you want us to do a story? No, he wants to stay anonymous, you understand. And akafuna usinika igama lakhe. I said, no, it's fine. Sisenongasikhuphi ke igama lakho, kasixelela uba what evidence onayo, you understand, to provide to prove le nto uyithethayo uba indlu yayithengisiwe le yangu Joe. Do you have any into esayiniweyo? Do you have any deed of sale? Do you have anything? Uyibonile ezo nto ezo uthi hayi akanayo, but uyayazi that no, we cannot, you understand. And there are a couple of abantu ke that about guys, we not I don't know uba mhlawumbi niyas-understand. I'm not SABC, I'm not X-Repo, I'm not zonke show nezibizelayo, I'm not Moja Love, ndingu-BCM TV, uSiviwe Mahlahla lapha eMdantsane. Resources zaba bantu nisixelela ngabo banazo resources to do whatever abafuna uyenza. We don't have resources, and with whatever resources esinayo we manage unceda abantu. I don't know whether mhlawumbi ke olu ncedo mhlawumbi we don't understand uncedo le social media or the impact of social media
or the impact of having i-community broadcaster kwilantika yenu. Kaloku we're not having Omojalav or Lantika, I mean Ezando or X-Repo. It's a show that says bazokubuyisela indlu yakho, you understand? We don't have such a show. BCM TV main thing is to publish his story. We're publishing his story. You understand? And due to that, abantu bazapha kuthi besithi bezihambe zonke, we don't go to ebantwini sithi sikhangela abantu abanale ngxaki so banceda. It's abantu abathi sizihambe zonke ezindawo. You are the last option. I-BCM TV, it's a last option. You are the last option. Sicela khe niyikhupha apha kuni sibone uba kwenzeka ntoni na. And ke I don't know mhlambi yeyiphi le proof ukhona omnye usise sithi she's waiting for uba abantu ba-provide uba i-BCM TV incede bani na. Abantu abancedwe i-BCM TV bayazazi bona. You understand? And abantu abave kuncedwe i-BCM TV abantu bayayibona uba inceda kanjani na. So to make us mhlambi besithe sihambe sinceda abantu, we never said anything of lo hlobo. And even though sikhupha out of ipokoto zethu sihambe an extra mile, sihambe siyofota for free. You understand? And we don't get anything esifumanayo. No one is paying us to do leyo into. I-question oma uyibuze ke ngoku to the person okubuza le mibuzo ba, you understand uba ibimele uba wenza le, imele i-BCM TV yenza lena. Are you prepared ubhatala the cost of ukwenziwa kale nto uthi mayiwe kwenziwa i-BCM TV? Or you still expecting i-BCM TV ikhuphe kwalapha epokotweni yenze le nto uthi wena ibimele uba yenziwa? Because this is the best esinokwazi uyi-afforda. This is the best with the limited resources esinazo. Well, wena unazo i-resources uhleli kuwendlini, i-question is wena wenza ntoni? Yile nto ibuyela back to laa nto uba njengoba ugxeka kangaka yeyiphi le nto yenzayo? No, this guy ye-BCM TV ayibuzi the right questions. Everyone unayo i-right to open i-platform yakhe and ask the right questions. You understand? And you must know i-limitation esinazo. And the people abesupposed babuza the right questions ngaba singakwaziyo uba-afforda. And unfortunately, you are stuck with Losiviwe Mahlahla, you understand? You are stuck with me until sikwazi ufumana imali yoba sikwazi uqesha abantu. But we cannot sit down and wait and say olu hlobo labantu ke bahleli ngalo. Sithi hayi solinda imali before siqale. We're doing what we're doing with the resources, we're doing whatever esiyenzayo with the little resources esinazo. So please people, let's see the positivity in everything. If there is certain things esizenzayo ezi-wrong, yes, we will take it to the chin. We'll take it on the chin. Okuba senze wrong endaweni ethile and apologize. But umuntu ohleli endlini yakhe o-comfortable ozothi gxeka guys, it doesn't work like that. I-question ilena uba njengoba ugxeka nje yeyiphi le nto uyenzileyo towards mhlawumbi le nto uyigxekayo. You want ipresente lolu hlobo. Let's see if wena behind the camera uzokwazi ubuza and you can do le nto siyenzayo. The reason why we're having about 205,000 followers. 205,000 followers. People that are relying on the content of BCM TV, people that are loving and following the page, people that are supporting and liking the page, people that are watching watching the videos esizenzayo, the content of Ilandika BCM TV, and bayasibona sigquthuza and they can see the improvement, bayasibona posibuyela khona, and they can understand but these people, they are doing lendo with no resources at all. And we really appreciate abantu abanjalo. But to abantu abafana nabanye abasuke bathi gqi sebezogxeka, it's really demoralizing and discouraging, really, Gasteta people. But nevertheless, we won't be discouraged and we won't be demoralized.
We will keep on doing the content esiyenzayo ngohlobo esiyenza ngalo. If wena ufuna uMoja Love or ufuna uX-Rip or ufuna whatever, then go and watch bona. I understand that this is EPCM TV. This is not SABC 7. This is PCM TV. We're gonna do television ngolu hlobo siyibona ngalo and ngolu hlobo siyi-afforda ngayo. Danko, thank you.